Асоціація платників податків України презентує ліберальний податковий кодекс. Йдеться про спрощення механізмів та полегшення фіскального тиску на підприємців. Днями пропоновані нововведення представляли в Миколаєві. Асоціація платників податків пропонує скоротити кількість податків з 13 до 9 та зменшити їх ставки, що має посприяти виходу вітчизняної економіки з тіні і таким чином забезпечити збільшення надходжень до бюджету. Про необхідність лібералізації податкової системи в Україні говорили і представники Миколаївської підприємницької спільноти. Учитывая то, що у нас економіка України знаходиться в, скажем так, самом катастрофическом состоянии, занепад экономики Украины идет семимильными шагами. Когда остановится этот процесс, сложно сказать. Чтобы каким-то образом повлиять на этот процесс, естественно, нужно менять систему налогообложения, потому что это основной инструмент развития экономики. Но если подходить мое мнение, мнение коллег, с которыми мы встречались и обсуждали этот проект, который нам был предоставлен, мы все понимаем, что если только рассматривать один проект налогового кодекса, не рассматривать мытный кодекс, криминальный кодекс, административный кодекс, маловероятно того, что изменение системы налогообложения, даже в том формате, в котором подали, либеральный подход чувствуется, будет стимулировать развитие экономики. Головною проблемою і представники влади, і підприємці називають тіньовий бізнес. Шкода державі у відсутності податків, а підприємцям у недобросовісній, зрештою, злочинній конкуренції. Після статистики, яка існує у нас в Україні, 70-75% бізнесу знаходиться в тіні. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от ці всі зміни, які сьогодні пропонуються, чувствується, група відпрацювала достатньо добре, продовжує працювати, учитывая, що є вже і приложення. Вы уверены в том, что бизнес, получив эти новые нормы, не будет продолжать работать в тени? Я думаю, никто таких гарантий сказать не может. Почему? Потому что нет очень серьезной ответственности для бизнеса, который работает в тени. И сегодня, и на сегодняшний день, с 1 января, мы получили изменения в налоговый кодекс и получили штрафные санкции для кого? Для легально работающего. А нелегальный сейчас проще уйти в нелегальный. На первом этапе 2017 года показал, что сейчас очень большое количество предпринимателей, субъектов хозяйственных и юридические лица подают на закрытие. Да, мы видим, это те, которые не работающие. А вот результаты работающего бизнеса, как он сможет адаптироваться к новым условиям, мы увидим к концу года. За озвученими даними, принаймні 240 тисяч мешканців Миколаївщини не сплачують жодних податків, ні як підприємці, ні як фізичні особи. Так от, коли ми обговорювали питання, що потрібно зробити, щоб таке кількість людей все-таки почали облагатися налогом, перейшли хоча б на упрощений, почали працювати по упрощеній системі налогообложення. Важен один – відсутствие контроля з сторони тих органів, які повинні це контролювати, починаючи з сільських советів, починаючи з міліції, прокуратури і так далі, які на протязі багатьох років були наділені правом. Я хочу вам сказати, що существує тіньовий бізнес тільки благодаря тому, що він кришується якраз от цими органами. И у нас на сегодняшний день, что я сказала, нельзя рассматривать отдельно налоговый кодекс без комплекса всех налогов, всех структур, систем, которые сегодня влияют, имеют отношение к экономике Украины. Один з авторів та ініціаторів ліберального податкового кодексу, керівник Асоціації платників податків України Григол Катамадзе, доволі оптимістично налаштований щодо перспектив реалізації проекту і позитивних наслідків цього. Саме гарантії, наверное, не можна дати, але всі опроси, які нам зроблені, так от спілкування з бізнесом, причому бізнес абсолютно диверсифікований, да? Говорит о том, что люди хотят честно платить налог, и чтобы это был понятный налог. Значит, две вещи, вот принципиальное, то, что я заметил. Первое, хотят платить, а второе, чтобы уплаченный налог, бизнес, который уплачивает налог, он видел результат уплаченного налога. Вы знаете, форум, на котором я ссылался, одним из ключевых спикеров был президент Ющенко.
Я, честно скажу, и не только я, думаю, огромное количество людей доверяет ему как и банкиру, и к финансисту. И вот он, вы назвали 75% в тени, но статистика, в том числе официальная статистика, говорит там 60-65%, но не имеет значения, даже если 50%. Вот он привел такую цифру, что при выводе из тени экономики 10%, плюс бюджет 180 миллиардов гривен. Думайтесь, о каких цифрах идет речь. Окремо торкнулися учасники дискусії і фіскальної політики по відношенню до сільгосптоваровиробників. Ми всі хочемо бути в Європі. Ми робимо все для того, щоб туди потрапити, щоб отримати безвіз і таке інше. Але хто проаналізує і хто скаже? А як працюють товаровиробники, будь-який бізнес в Європі і сільгосптоваровиробники у Європі і в Україні? Скільки ми платимо сільгосптоваровиробники в Україні на 1 гривню податків, а скільки вони там за бугром платять на 1 гривню податків? Настільки мені відомо, що там платять 10, 15, оцілий 20 копійок. Це вже нонсенс, це дуже багато. А в нас ми платимо 60 копійок і все нормально, ми живі. І ми ще щось хочемо регулювати, хочемо щось міняти. Хочемо про щось говорити. Я вважаю, що сьогодні надважливо подивитися на ситуацію із землею, на ситуацію із сільгосптоваровиробництвом самим-самим предметним чином. Григол Катамадзе та група його однодумців сподіваються оновити бюджетний кодекс вже до 2018 року. Тому й проводять презентації та дискусії заздалегідь. Коли я сказав, що на 70% то, что мы презентовали 4-5 месяцев назад, сегодня отличается от этого, это заслуга вот таких дискуссий. И мы хотим, чтобы мы получили тот вариант, который больше всего устраивает бизнес. После этого отдать уже на рассмотрение правительства. И чтобы раз и навсегда поставить точку в этом вопросе, что делать бизнесу. В ночь на Новый год читать изменения очередные налогового кодекса, или встречать Новый год и праздновать его. Или все же сделать один раз, немножко поднапрячься, сделать эти изменения за полгода до начала фискального года, чтобы за полгода люди подготовились к тому, что их ожидает с Нового года, с нового фискального года. «25 років виповнюється миколаївському підприємству «Артіль». Фірма відома своїми меблями, насправді заслужила повагу партнерів з різних напрямків бізнесу. Власне, за що б не взявся колектив «Артілі», все вони роблять якісно. Меблі, верстати з числовим управлінням для виробництва меблів, елементи художнього оздоблення, судна на повітряній подушці, так звані ховеркрафти і пасажирські теплоходи. А ще будівництво та благоустрій території мікрорайону Райдужний у Варварівці. Но предприятие сьогодні, на сьогоднішній день гордиться тим, що ми воспитали колектив. Стабільний колектив, спеціалісти, які сьогодні могут выполнять любые задачи. Это самое главное. Все остальное – это уже мои идеи, идеи коллектива, исполнение коллектива. Очень много у нас полезных вещей, которые мы сделали первые, а потом уже с нами начали делать последователи. Наша задача состояла в том, чтобы обеспечить весь малый бизнес недорогим оборудованием. То есть машины, которые выполняют сложные операции, но стоят недорого. Что такое недорого? Ну, дешевле, чем легковой автомобиль. Для того, чтобы человек, если не пойдет бизнес, не было так ему тяжело, как купив станок за 300 тысяч евро. Поэтому станок, который стоит 300 тысяч евро, конечно, с упрощенными функциями мы его сделали, не такой навернутый, у нас стоит 20. Вы чувствуете разницу? И таких вещей мы сделали много. Таких оригинальных придумали в как бы унисон дорогим машинам. Но которые используют только те функции, которые нужны нашим мебельщикам.
Починали 25 років тому з виготовлення меблів і завжди особливо відповідально ставилися до якості своєї продукції. Люди пользуются очень часто дешевым ДСП, это строительным, как говорится, не мебельным. От этого возникают всевозможные и покраснения на локтях, от этого идет испарение формальдегида, особенно когда дети занимаются, там детская мебель и прочее. Вот вы же замечали иногда, когда купите мебель, заходите, пахнет свежей мебелью. Иногда это пахнет лаком, а иногда формальдегидами, и простой обыватель не может это отличить. А кілька років тому фірма увійшла до невеликого, на жаль, переліку підприємств, які підтримують статус Миколаєва як міста корабелів. Ми почали судостроєння. Не то, щоб підіймати, як всі розказують, Миколаєв. Ми просто почали будувати суда. А підіймаємо ми його, підіймають його другі, це вже третій вопрос. Просто ми будуємо суда, і нам це подобається. Стало у нас це виходити, і, відповідно, коллектив подобрался, на судостроении хороший, и всем нравится работа. И дальше будем продолжать прогулочные суда пассажирские, немножко большего размера, такого же размера. И будем пробовать в этом году одно наше судно, отправим по реке Днепр в Киев на выставку, которая будет в мае месяце, ну покажем там это все. До того ж, фирма створила власну судноплавну компанию. У нас сертифицированный причал свой, на котором мы можем заправлять суда, принимать, загружать их водой, принимать отходы с этих судов. Также судоходная компания занимается безопасностью движения. Ну, полностью вся инфраструктура по безопасности, по эксплуатации, по кадрам, по всему, которая занимается чисто судоходная компания фирмы «Артель». На сегодняшний день составляются договора на одно наше морское судно, на Скадовск, на этот год для работы. Ну, в принципе, два судна останется у нас для обслуживания людей на набережной, ну и продолжаем дальше увеличивать количество судов. В этом году закладываем еще два новых судна увеличенной длины, увеличенной пассажироместимости. Плани «Артелі» вже на поточний рік свідчать про те, що підприємство динамічно розвивається. В этом году у нас планы развить инфраструктуру и увеличить завод по производству судов. То есть, если у нас сейчас стапель помещает одно судно, то мы будем его расширять до трех суден одновременно в постройке. Плюс построить административный корпус, где будут все специалисты находиться, и всех специалистов данной отрасли свести в одно место для меньшей затраты времени и быстрее, чтобы это все входило в стадию разработки и производства. 25-річний ювілей фірма «Артель» відзначає буквально цього тижня, 10 березня.